ini kita lihat ke sini kira-kira keretanya mana ya. Bonus satu kereta lagi guys, karena merayakan spesial 500 subscriber di channel aku dari Wijaya Official. Kita akan menunggu satu kereta lagi karena belum ada. Ini mantap. Sudah apa citra
agak mundur. Nanti kita lihat perubahan pergantian alarm ya.
JB belum ada, lalu juga belum ada, kalau Bapak sama Yogyakarta juga belum ada. Belum ada guys. Malangnya menutup. Belum menutup guys, baru selesai. Nah, gentanya berbunyi. Wah, dari sana kita nunggu satu kereta lagi ya guys, bonus 2. Malangnya menutup guys, mau menutup ini ya. Gentanya sudah berbunyi, tinggal malangnya aja yang menutup. Malangnya mau ditutup ini sebentar lagi. Kita nunggu 5 kereta ini masuk, kita baru dapat 3 guys.
keretanya dari sana, guys. Tuh, penumpangnya udah ada di stasiun tuh. Oke, coba saya zoom biar kelihatan tuh. Penumpangnya udah pada di sana. Berarti keretanya dari arah sana, guys. Dari Jogja, dari Palu atau enggak Jogja, aduh salah, dari Palu atau enggak Solo Jebres. Lagi melewati palang pintu kereta api stasiun Palu. Bentar lagi dia kesini. Cuman dia turunin penumpang di stasiun Palu dulu. Dari Palu menuju ke sini, guys. Mau ke sini keretanya. Nah, kan benar itu KRL-nya tuh. Tuh. Nah, itu dia tuh KRL-nya. Dia nyampe di stasiun Solo Jebres. Palangnya mau ditutup ini bentar lagi. Aduh. Cuman nunggu gentanya bunyi dulu. Ternyata yang dibunyikan gentanya dulu, apa sinenya dulu ya? Kita lihat. Soalnya itu ada KRL komuter lain.